Polè sè èkamoso kènè' ngala' Vario anyar, adhu. Dhâdhâ ngalkal rassana, Pak. Sè jantongnga sehat, tiba-tiba dhek-dhegghân jantongnga, Pak. Sè nyaman colo' nè ghârâng sabârâng sè afitna, Pak. Yah, lèn PKH jiyâ. Èko apa? Yah, lèn sangkolan jiyâ. Yah, lèn rajâ jiyâ. Èko apa? Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' orèng arè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Shadaqallahul azim, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Itba' bi qauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, "Wa idza u'tiya ni'matun faqulu alhamdulillahi rabbil alamin syukran li ni'matih." Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa asygilidh dhalimin bidh dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya amanal khaifin, aminna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, sallimna mimma nakhaf. Ya amanal khaifin, najjina mimma nakhaf. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para rabu sadhâjâ, para alim, para ulama, samadhâjâna para tokoh agama, para ghuru, para asatidz, para muallimul Qur'an sè sangat bhâdhân kaulâ ta'zimi. Wa nakhussu bi dzikri sadhâjâna beliau-beliau sè ampon hadir, sè ampon rabu di tengah-tengah kita, Al-Mukarram Al-Ustadz Sugianto, Al-Mukarram Pak Guru Khotim, sareng sadhâjâna para tokoh sè cangkolang abdhina tidak bisa menyebutkan asma'èpon beliau-beliau sadhâjâ. Para tokoh masyarakat, para pejabat dhisa yang mungkin hadir di tengah-tengah kita, segenap sohibul hajah yang berbahagia, Pak Rizky sekeluarga, beserta keluarga bisan sè rabuèpon dâri Bondowoso, dan yang paling berbahagia kedua mempelai Ananda Rizky asareng sang istri, moghâ-moghâ beliau berdua ètakdir jhudhu bâris dunya wal akhirah. Amin, amin, Allahumma amin. Ta' loppa dâ' ka para ajunan, para onjhângan, para hadirin, para tarètan abdhina, tarètan muslimin, Nahdliyin, rahimakumullah ta'ala ajma'in. Awalan ngèrèng sami-sami asokkor dhimèn dâ' ka hadirat Allah Azza wa Jalla, bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin. Abâ' asokkor atas sadhâjâ anugerah paparèng nè'mat dâri Allah. Bhâghus sè aropa'aghi nè'mat kasèhadhân, barokaèpon asokkor, moghâ-moghâ terrosa èparèngè sehat wal afiyah fi thaatillah. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Sè songkan, moghâ-moghâ lekkassa èparèngè sehat, sè sehat senantiasa dijaga kesehatannya oleh Allah. Sadhâjâna moghâ-moghâ ngaollè nè'mat lanjhâng omor, barokah omor, parèngè ghâmpang rejekkèna, parèngè semma' rejekkèna, parèngè rejekkè sè halalan thayyiban, sadhâjâna èparèngè tekka hajat dhunnya wal akhirah. Amin, amin, Allahumma amin. Shalawat ma'as salam ècabissaghina dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi junjungan, panutan, idola bhâdhân kaulâ ajunan. Barokah pamaosan shalawat, moghâ-moghâ sadhâjâna diakui sebagai umat beliau sè pagghi' bhâkal apolonga sareng beliau è dhâlem sowarghâna Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Barokaèpon pamaosan shalawat, moghâ-moghâ menambah keberkahan terhadap hajat dari Pak Rizky sekeluarga, hajat acara walimah parlo ka'dinto, moghâ-moghâ èparèngè salamet tekka hajat, beriringan kalabân ridhoèpon Allah, beriringan kalabân rahmatèpon Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Para rabu, para hadir sè sangat bhâdhân kaulâ ta'zimi. Rasulullah adhâbu è dhâlem hadisèpon, "Man kana fi hajati akhihi, kanallahu fi hajatih." Sèra orèng hadir è dhâlem hajhâddhâ tarètanna, hajhâddhâ kaluwargana, hajhâddhâ tatangghâna, hajhâddhâ sasama manossa, maka Allah ajhânjhi bhâkal hadir di setiap hajhâddhâ para ajunan. Ghâmpangnga ajunan hadir ka ka'dinto pangghunan semata-mata karna terro mabhunga'a sohibul hajah. Kèra-kèra ta' jhâu dhâri nèka niyatta pon, terro mabhunga'a Pak Rizky sakaluwarga. Allah ajhânjhi, ketika pagghi' napa' dâ' ka hajhâddhâ panjhennengngan sè hadir, Allah jhughân bhâkalan ponapa mabhunga'a ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Ajunan sè maghâmpang hajhâddhâ orèng laèn bhâkal èpaghâmpang è dhâlem hajhâddhâ. Ajunan yang mensukseskan hajat dari orang lain, tatangghâna, kaluwargana, sasama manossa, dan lain sebagainya. Napa' ka hajhâddhâ abâ' dhibi' bhâkal èpasukses sareng Allah. Maka alhamdulillah, ka'dinto ajaran dhâri Ghustè Kanjeng Nabi sopajâ bhâdhân kaulâ ajunan pandai-pandai menjadi manusia sè gemmar, sè senneng tolong-menolong, sè padâ guyub rukun, kompak rukun satarètanan, satatangghâ'ân. Amin, Allahumma. Nyatana, sè ontong bânnè pèra' sè ètolong, justru sè nolong ghânèka sè lebbi ontong. Yang lebih diuntungkan ketika manusia ka'dinto tolong-menolong adalah sè nolong èstona. Karna Allah langsung sè ajhânjhi, "Bâ'ân kor la kenceng abhântowa tatangghâna, engko' sè abhântowa bâ'ân. Bâ'ân mon ghâtè ka orèng laèn, engko' jhung lebbi ghâtè polè." Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ ajunan hidup di lingkungan sè sami-sami rukun dan kompak. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Bân ka'dinto jhughân bisa dhâddhi sango kepada kedua mempelai. bahwasanya hidup di lingkungan sè rukun dan kompak nikmatnya luar biasa. Hidup di lingkungan keluarga sè rukun, kompak, sè ghâtè, nikmatnya luar biasa. Rejekkè sè ta' kennèng porop nèka mon andi' rejekkè, tarètan pas padâ kompak, padâ rukun. Keluarga padâ kompak, padâ rukun. Andi' tarètan sukses penting, Pak. Tapi yang jauh lebih penting daripada sekedar tarètan sè sukses adalah tarètan sè kompak dan rukun. Napa artèna tarètan sukses mon kèrana pèra' odi' sukses tapè ta' rukun, ta' kompak? Rebbhu'ân bhendher pèra'. Lebur ta' lebur? Ta' lebur. Lingkungannya sukses sadhâjâ. Ananging satarètanan padâ ta' nyapa, padâ soker, padâ ta' samè kakarebbhâ. Kèrana ta' kèra èbâca kesuksesannya, Pak. Sukses mon polana, tapi dihantui oleh permusuhan. Sukses mon polana, tapi pikirannya tidak pernah tenang. Ghi' nyamana orèng andi' moso, Pak. Ghâjâ' mosona pèra' lèbât neng adâ'na ngen-serrengngen dhibi' kadhâng, Pak. Bâkana èngghi, Pak. Amoso bi' madhâjâna. Ghân lèbât neng tanè'na. Agrundung atèna. Padahal pèra' lèbât. Dhu ma' lèbât dinna' ra. Polè sè èkamoso kènè' ngala' Vario anyar, adhu. Dâdâ ngalkal rassana, Pak. Sè jantongnga sehat tiba-tiba deg-degghân jantongnga, Pak. Sè nyaman colo' nè ghârâng sabârâng sè afitna, Pak. Yah, lèn PKH jiyâ. Èko apa? Yah, lèn sangkolan jiyâ. Yah, lèn rajâ jiyâ. Èko apa? Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' orèng ngarè. Ka'dinto yang dimaksud kesuksesan hidup di lingkungan yang sukses adalah penting, tapi yang jauh lebih penting adalah hidup di lingkungan sè rukun dan kompak. Panjhennengngan ngaghungè keluarga sè soghi, penting. Karna pajhât abâ' odi' neng è dhunnya, kanan kiri dhunnya, depan belakang dhunnya, atas bâbâ dhunnya, diukur kalabân dhunnya. Penting. Andi' tarètan soghi nèka penting. Polè jhâman mangkèn, mon ta' soghi ta' patè èangghep. Allahumma shalli ala Muhammad. Andi' tatangghâ. Pas abâ' rèng malarat, tatangghâna soghi, kadhâng ta' patè èangghep, Pak. Bhender ta' bhender? Atarètan, mon ta' soghi, ta' patè èangghep. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Coba soghi, lèma popo èako, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan bhung-sambhung ghârowa èako, Pak. Engko' ghi' anu ka bâ' encong, lèma popo palèng mon èbitong. Adhu. Karna soghi, coba malarat. Oh, lesso sè ngabâssaghina, Pak. Ngaghâ' manyemma', manyemma' akarentek è dhâlem atèna. Het, aotang arè. Èko apa tarètan. Adâ' bhender orèng mèskèn, orèng ta' andi', orèng malarat, rèpot, Pak. Coba soghi. Aghuli sakonè' ètoro' bunte', Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi bayangkan ketika abâ' hidup di lingkungan keluarga sè soghi luar biasa, tapè pas ta' kompak, ta' rukun satarètanan, lebur ta' lebur? Ta' lebur. Kaka' bi' alè' padâ mosowan. Ana' ka orèng seppo padâ ta' akor. Ana' ka mattowana padâ ta' akor. Bânnya' ta' bânnya'? Bânnya'. Kamantan ghi' nyara-nyaran ajhâr soker bi' mattowana. Adhu, bânnya' neng è sa-dhisa mangkèn. Ta' abit satengnga taon, bâng-èbângan, pon. Jhâ' sinetron rèng dhisa rè ma' pagghun sè dâ' iyâ jhân ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhâng pèra' parkara arèya noro'a apa nyambiyâ dâ' enna'. Jhâ' ma' ta' èpèkkèr dâri lambâ' can ghulâ. San pon akabin ghuru buru èpèkkèr, salang tajâ', ella sambi dâ' enna', ella bâ'na nyambi, apèsa ana'na. Bânnya'. Bânnya' ana'na lebur padâ lebur, senneng padâ senneng. Ta' kèng orèng seppona egois. Nèka lèsanna cerempè' ghâllu. Apèsa ana'na, Pa'. Padahal ana'na lebur padâ lebur. Nèka mattowa tajem ghâllu culu'nya nè. Rè-merrè ka ana'na, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnya'. Di usia pernikahan yang masih muda, justru orang tuanya menjadi sandungan, batu sandungan dari rumah tangga potra-potrina. Ana' padâ lebur ta' kèng polana mattowana cerempè' ghâllu. Ana'na kalowar sakonè' èrasan, kalowar malolo lakèna bân jiyâ. Tèdung malolo lakèna bân jiyâ. Ngakan malolo lakèna. Tadâ' bhendherra manto. Ghi' ta' pernah mantona, Pa'. Salajut kalakowan ghi' ta' patè nemmo, Pa'. Èrasanè malolo. Adâ' pèra' karè kento'an malolo, Pa'. Jân koros. Ta' pernah. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè opènè sebagai orèng seppo, kèmanè pernikahan putra-putri panjhennengngan. Mon kèran jhât bâdâ masalah, jhâ' sampè' abhilâ ana'na dhibi', abhilâ sana, memihak sana dan sini, empon. Tugassa orèng seppo, ajâgâ tali pernikahan putra-putri panjhennengngan. Jhâ' sampè' menjadi pemicu perceraian dari putra-putri panjhennengngan. Karena manabi è sensus, è Bândâbâsa, tingkat perceraian tertinggi penyebabnya adalah culu'en mattowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka betapa bahagianya manabi Rizky nèka hidup di lingkungan, entah neng ka'dinto napa è Bândâbâsa, pas keluargana padâ kompak, padâ rukun. Orèng seppona padâ open, padâ èman, mattowana open, èman, bahagia luar biasa, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka ngèrèng du'aaghi, moghâ-moghâ Ananda Rizky sareng sang istri bisa menciptakan lingkungan sè kompak bân rukun. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Bhâdhân kaulâ ajunan jhughân saka'dinto dalam urusan berkeluarga, dalam urusan atatangghâ, dalam urusan sosial, yang paling utama dan yang paling mahal di antara nikmat Allah yang lain adalah lingkungan sè kompak dan rukun. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Emba abdhina bisaos almarhum Kè Hosnan ta' pernah nyo'on ka Pangèran, "Ya Allah, kompoy abdhina paalem, padhâddhi kèyaè sadhâjâ," bhunten. Pasoghi sadhâjâ, bhunten. Pasukses sadhâjâ, bhunten. Sukses, soghi, alem, penting. Tapi apa artinya itu semua tanpa kerukunan dan kekompakan? Ghulâ èdinaè pesantren, èdinaè santrè sareng Kè Hosnan, bânnya' satarètanan, Bani Hosnan, duriyâèpon Kè Hosnan bânnya'. Bâjângaghi pas alèm sadhâjâ, soghi, sukses, kèyaè sadhâjâ, pas ta' kompak, ta' rukun. Pèra' atokaran, molo rebbhu'ân konjhângan, kan ta' lebur sakalè, Pak. Pol parebbhu'ân neggu' emmi, kan ta' lebur sakalè, Pak. Engko' bhâi, engko' bhâi. Alèman engko' bi' bâ'ân. Kan ta' lebur sakalè. Rebbhu'ân dhâddhi pangasuh, ta' lebur sakalè. Sè èso'on sareng Kè Hosnan, sè ngemmissaghi ka Pangèran sareng beliau, na' poto dhâr padâ kompak, padâ rukun sadhâjâna. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Karna pajhât jhâman mangkèn sè palèng penting nèka keluarga kompak dan rukun. Bânnya' orèng keluarga nèka ana' satarètanan padâ ta' kompak, ta' rukun. Bânnya'. Baik dalam urusan dunya, urusan warisan, dan lain sebagainya. Moga-moga sekali lagi kita doakan Ananda Rizky ka'dinto, moga-moga bisa menciptakan lingkungan, hidup di lingkungan sè padâ rukun dan kompak. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Para rabu, para hadir sè sangat bhâdhân kaulâ ta'zimi, sè terakhir, kita semua mendoakan Ananda Rizky sareng sang istri ditakdir oleh Allah judhu bâris dunya wal akhirah. Ampon umum di setiap momentum pernikahan, èdu'aaghi saka'dinto judhu bâris dunya wal akhirah. Sè èmaksud judhu bâris dunya wal akhirah, korang lebbi pernikahan ini diharapkan bukan hanya di dunia saja. Maksudul a'zam dari syariat pernikahan, tujuan utama dari syariat pernikahan yang paling dinantikan oleh Allah adalah pernikahan ini bertahan sampè' pagghi'na akhèrat è dhâlem sowarghâna Allah. Sè èmaksud judhu bâris dunya wal akhirah, mereka berdua dijodohkan oleh Allah di dunia, disatukan oleh satu tali pernikahan, neng akhèrat paghi' disatukan lagi di surga Allah yang mulia. Amin, Allahumma amin, ya rabbal alamin. Ka'dinto sè palèng èantos sareng Pangèran. Ra-kèra Rizky rèya èberri' judhu bi' engko', nèka pangarebbhâ Allah. Bisa apa enjâ' nyambi binèna neng è dhunnya sampè' neng akhèrat pagghun ajudhu. Harapan terbesar dari Allah è dhâlem momentum pernikahan saka'dinto. Ra-kèra orèng rèya judhu neng è dhunnya saja, napa judhu dhunnya akhèrat? Dan yang paling diinginkan oleh Allah, mon bâ'na la èberri' judhu, nèka kasokanna Allah. Jhâ' kasèya judhuna. Ciptakanlah kehidupan sè sakèrana bâ'na rèya pernikahannya bisa abadi neng è dhunnya sampè' neng akhèrat paghi' tapangghi polè è dhâlem tang sowarghâ. Karna judhu nèka bâdâ tello' macem. Judhu bâris dhunnya wal akhirah, neng è dhunnya èpajudhu, neng akhèrat èpajudhu polè è dhâlem sowarghâna Allah. Nèka judhu dhunnya akhèrat. Judhu di dunia saja bâdâ. Neng è dhunnya dijodohkan oleh Allah, di akhirat dipisahkan oleh surga dan neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Mon ta' sè lakè' neng è sowarghâ, sè binè' neng è naraka. Nyaman sè lakè' abinè polè bi' bidadari neng akhèrat. Sè binè' ètol-cettol neng naraka. Otabâ sabhâligghâ, sè lakè' è naraka, sè binè' neng è sowarghâ. Nèka judhu dhunnya, neng akhèrat ta' èpajudhu polè sareng Allah. Bâdâ sè judhu akhèrat saja. Kadhi ponapa? È dhunnya ta' sempat araji, araka. Ta' sempat pangghi judhuna. Sobung omor, neng akhèrat èparèngè judhu sareng Allah. Mèlana sè ghi' ta' pangghi judhuna nèka dhuli sarè, Pak. Mè' ta' ollè bâgiyân neng è dhunnya. Masa' nantè'è neng è sowarghâ kan abit ghâllu, Pak. Èngghi mon maso' sowarghâ. Maso' naraka. Napa sè èkabinè bi' empèyan? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, yang paling diharapkan oleh Allah, Ananda Rizky sakèrana bisa membawa ana' binèna, keluargana, pagghun judhu paghi' neng akhèrat, apolong polè è dhâlem sowarghâna Allah. Bagaimana caranya untuk meraih judhu bâris dhunnya wal akhirah? Sobung laèn, pasemma' dâ' ka ibâdâ dâ' ka Allah. Ajâgâ kewajiban-kewajiban sè ampon diperintahkan oleh Allah. Ajâgâ sholat lèma' bâktona dan lain sebagainya. Ya, moga-moga Ananda Rizky sakeluarga nèka dijadikan keluarga sè ahlul ibadah. Amin, Allahumma. Sè paghâmpang sareng Allah untuk meraih judhu bâris dhunnya wal akhirah. Orèng akaluwarga nèka sè èpèkkèr bânnè coma apa sè èkakana lagghuna. Tidak. Penting jhughân, ghi penting. Apa sè èkalakowa lagghuna? Apa sè èghâbây panghasilan du malem? Ra-kèra engko' andi' pekerjaan tetap napa bhunten? Andi' pemasukan apa bhunten? Bânnè coma nèka sè èpèkkèr abâ' berkeluarga nèka, Pak. Yang paling utama adalah memfikirkan kèra-kèra ana' binè, kèra-kèra tang keluarga rè salamet apa enjâ' neng è dhunnya sareng akhèrat. Engko' neng è dhunnya apolong bi' ana', apolong bi' binè, neng akhèrat kèra-kèra engko' apolong polè è dâlem sowarghâ napa bhunten? Ka'dinto yang harus difikirkan yang lebih utama daripada memfikirkan yang lain. Manabi sekedar memfikirkan apa sè èkakana lagghuna, ta' parlo kabâtèr èstona, Pak. Abâ' mon pas kabâtèr apa sè èkakana lagghuna, kala ka mano' keddhi' bâ'-abâ'ân, Pak. Bâkana èngghi. Kamma bâdâ mano' keddhi' ghâruwa mengeluh, apa sè èkakana lagghuna kana' sobung. Bâ'-bâdâ mano' keddhi' ngis-tatangis, ko' alako apa lagghuna? Apa sè èghâbây panghasilan? Sobung, Pak. Kala ka cekcek ghâruwa bâ'-abâ'ân, Pak. Cekcek ghâruwa pagghun sè adhâ'âr bân arèna, padahal rejekkèna ngabbher, Pak. Cekcek ta' bisa ngabbher. Ta' mon bâ'-abâ'ân sap-nyapsap dhâghâr nyarè rejekkè, Pak. Ka Bali, ka Kalimantan, ka Riau, sap-nyapsap dhâghâr. Kala kèrana abâ' sareng kèbân-kèbânna Allah. Dhâddhi ta' parlo kabâtèr abâ' manabi sekedar apa sè èkakana lagghuna, sè èkalakowa ghâbây panghasilan. Yang harus menjadi prioritas bhâdhân kaulâ ajunan è dâlem membangun rumah tangga, bagaimana keluarga rèya, ana' binè, ana' toron, sopajâ salamet neng è dhunnya sampè' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Du'aaghi moghâ-moghâ Ananda Rizky lekkassa èparèng ana' toron sè soleh-soleha, menjadi keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, selalu dijaga oleh Allah keluarganya, dijaga rizkinya, dijaga dzurriyyah anak turunnya, dijaga masa depannya, bisirril Fatihah. Para rabu, para hadir sè sangat bhâdhân kaulâ ta'dhimi, saka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, bânnya' kakorangan, bânnya' kacangkolangan. Awal hingga akhir abdhina nyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes, khususnya dâ' ka para ghuru, para kiyai, hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.